أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وتمسك بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soninke, soninke xanne mukana. Xirise lemine, yigo yaxare wala susu kuni wala sumama na su kebire waga. Allah subhanahu wa ta'ala ganna kisiro tange ɲaŋo danga, na sun xasu gebe ɲaŋo danga takke, ado bana gebe o ga sahanga, o ga betin adanga subhanahu wa ta'ala. Xalsiyen kamma annabi xaranŋundun alayhi salatu wassalam. Ken ga na dangi axini lenki suba fana ke kundu telenge. A gamo min xasonga yogo na itina kargo, yogo na ti atummu sine 2014 ado sine fillandi. A gama men xasonga a tammundo ɲerun kotanga sine 2021. Simanne ga kebe kamma, ken niya fasanguntaxu be ga na bito tumme kita. Ke xaso noxonga gen min xaso ke sumen karanga ni tokkindi sumi xaso kebe anger deberi anke musulmi. Fana wona rek do hadisen batte, hadise be ga di kenga. Sahabi be ga da hadisen laga annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam, a yani Abu Ayyub al-Ansari. A toxo ɲani Khalid ibn Zaid. Yo, Abu Ayyuba, xo i ga tini gorindi toxo. Won foni nati dakkanten. Xo an ga tini Ayyuba faba, walla Musa faba, walla Fatima ma, walla Zainab ma, walla Ibrahim ma. A na ɲi sere ke toxo ɲi mu feti kenga. Idan i ta toxon ni Khalid ibn Zaida. Yo, a fati bagan bagan ka xoyen cine nga kiɲe sine 52. Radiyallahu anhu wa an jami sahaba. Abu Ayyub al-Ansari, a yanda annabi ɲime ke sallallahu alayhi wa sallama, a yanda kita takke faren pinne jofe nga Medina ya. Xo a yanqa a kanya sado faren xojenga sebetini walla sado a xojenga taxunu, sado i ga a xubun deberni. A jofe ti Abu Ayyub al-Ansari a kanya, radiyallahu anhu wa an jami sahaba. Idan kesu fonne ɲanta gil fasanguntaxu be ga ku sahaba ni danga, fasanguntaxu mpo xor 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 niya Allah dunganten gi maxa. Faren alayhi salatu wasalam a fati a dunganten ga i susu maxa ya. Idan Allah gando ɲaga ku sahaba ni dangono ta Allah ga da fasanguntaxu be ɲa i danga. A kafin Allah dangonde ɲa, a kafin Allah xanuye ɲa, a kafin tongondiye ɲa ta Allah subhanahu wa ta'ala, a kafin faren dangonde ɲa, a kafin faren xanuye ɲa sallallahu alayhi wa sallam. Idan Abu Ayyub al-Ansari a ti annabi sallallahu alayhi wa sallam a ko nanti, من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Ana Muslim fay an ga ɲi ndonga. Imam Nawawi a ga folla ke betta xunde ke hadise danga. A ti باب استحباب صوم ست أيام أو ستة أيام من شوال اتباعا لرمضان. Bimana a xanunte ɲani na bito timmi sumi ke min xasono xonkundu tokkinde do sun xason batte. Tokkinde do sun xason batte. Idan al Imam Nawawi rahmatullahi alayhi a da ke a ɲa hadise, hadise ke Muslim garriti kitabe rahmatullahi alayhi. Idan hadise ke annabi ti benda sun xason cumi. Benda sun xason cumi, i gona ba yaxaren ba, sagatana ba, xirsena ba, sage sun xason timme falle, a ɲa 21, a ɲa 30 bito, sun xason timme falle, anda bito timme sumi, min xaso ke noxonga, ni tokkini do sun xason batte. Faren ti كان كصيام الدهر. Ay xo an ga da sinen cumi. Idan sine ke sumenga, tuwano nger baganda kille beya, jatanden bange, masalan, musulma xo a sebeti nanti gol sir bane, ina tuganan xo anda tammuanya. Xo kota bane su, ay anda xo bito 10. Idan an ga na sun xaso ke wuta, a ga na ɲa masalan 30 bito, walla o na ragi har 21, ay tele siganda nga ya komo siki kota. Idan kota su bito 10, a na siganda nga 300 يوم masalan, komo sikko 300 jours. An na bito kutumi wutu, min xaso kebe a ga tangana bito tumi kita noxonga, kun xa kota su an na ɲa xo bito 10, kota sunu gammandan xo bito 10 ya, ken xa na sigandan xo 60 kota. Idan an ga na kafo sun xaso ke a na ɲanganda nga ya 360 360 yawman, a na ɲaŋanda ŋa xo, komo 360 kota. Ay xo sinen bito ɲirige ne ke ya. Naam, idan, tuwana bagandi ke yaxe a kamma. Idan, son xason cume. Bire kebe an ga dugu tey, an ga na bito 6 kita min xason noxon ŋa, a façon nta xonne ke ya. A ri hadisen tan xadi a ga sebetini, kota bane yi mu sumen ŋa, façon nta xo be ga da. Nanti be ga na kota sumi Allah dan, a ga ti fi sabilillahi, Allah kille. Allah na an do jahannam na xallatondi, barabe, an ga na tanna ken bara tara, an ga na tanna ken bara tara, a ga 70 sine wuttan maxa, 70 kharifan. I na ken bara merando jahannama naxan ŋa. I na ken bara merando jahannama naxan ŋa ya. Idan, ken bire keta, ke sunu koyna nanti façon nta xo ŋa, awa, ke danga sirin ciri. Faren ti, من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض. A di ke koŋi moxo xa Imam Tirmidhi banŋe. Idan, nanti be ga na kota sumi Allah da subhanahu wa ta'ala, Allahu ta'ala na bararo an do jahannam naxan ŋa, walla an do imben naxan ŋa, xo i ga ti xandaq, xo xole, a wuta ta barata. A na kello an do jahannam naxan ŋa, walla an do imben naxan ŋa, fu be ga toftono walla yiruwe nga kiyene kammu ke do ɲiyen naxa. Idan, ke sunu koyna nanti, façon nta xo danga sirin ciri. Tayyib, a ri koŋi moxo tan xa nanti, ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. O kori kati ke ya, متفق عليه, ke hadise ko. Nanti Allah kome suntano ŋa, i gona ŋa yaxare na ŋa, an ga kota sumini fi sabilillahi, Allah killen ŋa. إلا باعد الله بذلك. Ganta Allah ga da Allah tondi ti ke kota sumen sababun ŋa, ke ya na بذلك اليوم, ti ke kota sumen sababun ŋa, وجهه, Allah na ɲi so la tondi, a wure na Allah na mu Allah tondi, wa ida gi Allah telle, a ga feten ku ten toko. Idan a wure na Allah na la tondi, a mu ma ŋa, a nan kisi, عن النار, bakka imben ŋa, 70 خريفا, bimana i 70 sine bara terende, a na kemme warando jahannam naxa. A wure na ta nan tanga bakka jahannam, a nan kisi bakka jahannam. Allah ga no tanga bakka jahannam. Yo, ke hadithu kundu, ama xerxere nanti ma ga ɲa, min xaso noxo ɲa, wor ke yani sume façon nta xo be ga dan xati. Ku su fay wati nafila ɲani. Sefe meri farla jume. Yo, yada gati fi sabilillahi, yogoni kundu war nanti, xo an ga na bogu, an ga tene jihadun kuru, an ga tene gaja, an na sumi. Yo, xa yere, hadisul li xadi ga koy nanti, annabi me ke me sallallahu alaihi wasallam, a kite, kota ye go, sahaba ni ŋa i do xonno ŋa ɲi tangane me ya, fare ni ɲame nanti na mini, fare ni ɲame nanti na, i na mini. Aywa, ku be ni xoto, i ga toxi sumen kamma yimme, a ɲa xo a ga toxoniya, sallallahu alaihi wasallam. Idan, ken bire fi sabilillah kere, donc, i be ga na fanka kita, an cume ɲimme noxon ŋa, walla an ga jange ɲimme noxon ŋa, an ga ma lampu, a ga na ɲa an ga lampu no xonne an ga jange so a fo sire ŋa, an na mini, ke ɲa na fo sire. Ku da na fanka kita, xonne ke yonto de bakkandu ya, bakkandina. Axini, ken façon nta xo ɲa, nan cumi Allah da subhanahu wa ta'ala xalisiya. Aywa, sakka, a ga na ɲa xadi ku bito 6 sumen ŋa, ni tokindi do sun xason bate, annabi gari ko moxo be sallallahu alaihi wasallam, i na ɲaŋanda ŋa xo sine ɲirgeyen cume, a bito ndamata. Naam, ba nan takkente a kota ke, sun xason callen takkente a kota ke. Ay xota xangate, ay an ken ken ke, an da sine ɲimma sume. Xara ga na ɲa sine ŋa manketi, bita lamano, a ken ke, ay xo an da sine ya sume, i na ke baraji ke. Ke kundu mare be, ga na ɲi lojuru gantanga, ku bito 6, duro xota ni sume. Sado xaso ke ga ɲemen, min xaso ke. Bire ke bangal sun xason cumi. Yo, ku bito 6 sumen xa xadi moxoni ŋey. Imma a wu yogo lesmana nati i ke tamboni ŋiya. Yala i na i tamboni ko a tugu fine ba, i na ri biton 6 sumi, walla i na biton 6 a sumi fina, i na ri tamboni tuga. Idan, ken bire keta, alhala ni ɲan. Sella ga na sere kebe. Tambo kebe ga ŋa a yampunŋa xaso. Walla bana, o ga na ta yampunŋa, ay xaso bakka. Ay xaso bakka. Xo sun xaso kime ma ɲaana ŋa. Idan ken ŋa ti an na bito ku 6 sumi, an na ri an tamboni tuga torante. Yo, sella ga na ko wayra ŋa na tan na xaso ke tuga. Xaso mu ma ɲa ga ŋa, an ni xaso mu tamma xaya, ken ŋa ti an ni biton 6 kiti kan xaso noxon keti. Sella ga na ko ŋa seren be, bito be ga ŋa, tambo be ga ŋa, a ma xaso baga. Tammuni kuraw tugene, an na bito tumme kita min xaso noxo ŋa, fet xaso ke gi ɲeme, ke ŋa xati a fo sire ŋa, an na tammuni ku tugande ɲa wara kane. An na tammuni ku tugande ɲa wara kane, tammuni tumme na dangi, madama xaso ŋa ti ɲemene, min xaso ke an na ri, an na biton tummi, an ni i kita. Wallahu ta'ala alam. A sella gana i ku ŋa sere ke be tammuni ɲaga ŋa, idan tambo ke ga xaso ɲamana, an na wa, an na an bito ku tummi sumi, kembere an na ri an xason tuga xarsa, allo hadisen noxo ŋa, Allahu alam, har gana ɲogoni gem dunge ke ŋa. Wayri, an yata an na xaso ke sumi, naam, yogoni kunta ko dan na ku bito tummi sumi, an na ke foso munta ko kita, nan ɲa har kota bare gantan xanne ŋa sun xason da. Bi mana an na du tan tammuni fina, walla na ɲan sun xaso mu mancumi, an na ran biton tummi sumi. Sella gana ke lo juru gano ka. Seren pay ke xasu mu ma ɲani, a gana tina xaso ke tuga, bito xaso ke ɲemene ya. Bi mana min xaso ɲemene ya, a ta bito tumme kita xaso ke noxo ŋa. Idan, tayibe gona ta har ke ɲa, ani tambonin tuga, aniye ke be ga maxa nanti ɲamudina biton tummi sumi, Allah na tuguti aniye bito ku tummi sumi. Allahu alam. Yo xa, a gana ɲa bito ku tummi sumi xadi, na li tambonin tuga, ken xawde fet nanti amaro hadise ke noxo ŋa, walla yango ɲani xasa. Wa ida di tambonin tuga. Ida na gani tambonin tuga, ga sun xaso ke sumi, na su tuga, walla kota ke be ga gar tuga, xara gana ya gar tuga, bito ku tummi sumen palle ya keta, aro hadisen ke ncella noxo ŋa, logo en noxo ŋa nanti ar sun xason cumi. Wallahu ta'ala alam. Wa ila Aisha radiyallahu anha, ar ko nanti sun xaso tambo ɲi ɲaniya, i tella tuga ma saban legereya. I tella tuga ma saban legereya. Idan, a ga noxo faren cigira, walla i topotonde faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Xa saban legere ke ŋa na rota, i ni tambonin tuga. Idan ke kundo axini, ono kilun taxay sirin ciri. Naam, ay telle, an na bito ku tummi sumi, na tambon to xan xanne, a haramun tefe. Yo xa ke be gana fo sire ŋa, tamboni ku ganta xaso bakka su, idan, i ganta xaso ke ɲamana, an nan ke ɲe kati tamboni ku tugande ɲa fina, kembere an na ri, an na bito ku tummi kita xaso ke noxo. Bito ku tummi xadi, a fet nanti ma an gandi i betindi meya. La. A gana li ŋanda ŋa, bi mana gano nan kamma moxo ke be, imma koy fana ke noxo ŋa, an na bito fili wutey, koy fillan noxo ŋa, an na bito fili wutey, koy sikkan noxo, an na bito fili wutey. Aya, bito tummi ke, nan kite moxo su ga no an kamma. Walla imme kota banen cumi sume ɲagli ŋanda ŋa na dabari. Kota bana banen cume ɲagli ŋanda na dabari, a ga no nan kamma ke moxo. Tayib, yogo na ta xadi gana ye ke ga xaso mbiton cikkin cumini, i ga lada xo a kamma. Ke ŋa xo 14, 14, 15. Ke xa xadi, torante, sella gana yanga, an ga na mbito ku tummi dabari. Alli xadi andu ku xa dabari xa xadi, tora sunte, baraje ɲanta. Walli mbe, ku bito sikki be ni, 14, 14, 15. Tayib, anda bito sikki sumi ku falle xa xadi ni kef ku bito sikki, i na ya tummu, bi mana ku sikki an ga na ɲi an sumine, Allah wi i suminti wur xullun kota ncume, i ga tin ayyamul bid, an na illi an ne yanta xadi, bito ku sikki be ne an ga mulla, an na biton tummi timmande tiya. Imma an na bito sikki sumi i kane, an na ku kafay, walla an na ku sumi, an na ri bito sikki sumi i falle, wayri sunu nafila ɲa, ken xala ɲan. A ga na li ŋa na xadi, masalan, an da ku bito sikki sumi an duguta, an na ille bito tummi muman cumin xadi, kudo, an na bito ku tummi kita min xason noxo ŋa xadi, torant ke xaya, i susu la i ɲaŋini. Wallahu ta'ala alam. Idan, wajibi fe nanti ku bito tummi mi ga na me botuwa, wajibi fe xadi nanti, man na tamboni kuwa tugu fina, an na ri an cumen dabari bito ku tummi ken fe an cumen sahana. Naam, o tiniya, kebe saha, jitante ngen tuwano ngar ko, ganani, lojurun tanga, lojur kebe ga xason ɲamana, a fo sire ŋa, tambonin tugande ɲa wara kane, wayri ken na farda ɲa. Tambonin tugande ɲa wara kane. Ke ɲa na fo sire. Yo xa silli be ga na i biton tummi sumi, ken pallari a di tambonin xa tuga, fo fontey, insha Allah taala, xarsa ay hadisen noxo ŋa na duyen kamma. Idan axini, o da ke ya xanu, noxo xullahu o su danŋa. Idan Abu Ayyub al-Ansari, a dan ke hadise kundo, no kilun to siri, a do hadisu be no gari, i su kale na batenŋa, sume fo sangun ta ko be ga danŋa ya, kota bane sume bane, Allah danŋa subhanahu wa taala, a ga xeeri be kinni muslime ŋa, a gebe ɲani, idan, a do sume mu mancu xadi, nafa xore be ga yi, ko an gari mogo masalan ku be ni, an gari teren sun xason noxo ŋa ti kara, suguro jombange a gani tene ɲagani, noxuntana ɲagani, i ga sume fo sangun ta xum bangani ni, ayu ɲagani, hadisu ɲagani, nalla wara, sume be ga na nafila ŋa ke su xadi, fo sangun ta xum po gebe ɲandanŋa. Idan Allah ganna, o ɲa xalsano, Allah taala ndanŋa, Allah taala ganna yampo maxa, na yampo do sarano maxa, o ya summa mana, o ya suna warini, xa do xa xiɲani do me Abdurrahman Faba. Ibrahim Ramme Ahmad Sissoko gidi Sénégal tori debenga. Dakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.